Bore da iawn, a chroeso cynnas i bawb ohonoch chi i'n gwasanaeth ni o Fro Aled a hitha bore yma yn Sul ola Ebrill. Wel, mae wedi bod yn wythnos hyfryd o braf yndo? Bod dwi'n siŵr pawb sydd wedi bod yn trio tyfu cnyda yn cwyno bod angen mwy o law. Ond mae'r rhyfedd yr effaith mae tywydd braf yn gael arno ni fel pobl dydy. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i fynd allan i fwynhau y greadigaeth, ond hyd yn oed os da chi di methu mynd allan am pa bynnag resymau bod chi'n gaeth i'ch cartra, neu bod yna ryw amgylchiadau eraill lle da chi wedi gorfod aros tu mewn, mae hyd yn oed hynny yn golygu yn bod ni, siŵr gen i, yn edrach am allan yn amlach. Chybod, os ydy hi'n braf, da chi'n mynd i sylwi ar liw yr awyr, da chi'n mynd i sylwi ar arwyddion blagur neu natur o'ch cwmpas chi, lle tasa hi'n niwl neu yn bwrw glaw, mi fysa hi'n anebygol iawn y bysa ni'n sbio, anhebygol iawn y bysa ni'n sylwi ar y gwahanol elfennau yna. Ac wrth i ni foli Duw hefo'n gilydd heddiw, dwi eisiau i ni fod ar agor i sylwi ar fawredd Duw. Sylwi ar ei ysblander o, ar ei fawredd, ac ar y ffordd y mae o yn ei fawredd, yn ei sancteiddrwydd, yn ei ogoniant, wedi ymwneud â'i bobl ac yn parhau i ymwneud â'i bobl trwy ysbryd o ddydd i ddydd. Mi fyddwn ni yn ystyried hynny chydig bach yn fwy manwl yn nes ymlaen, ond cyn hynny, dowch i ni gychwyn y bore yma yn darllen rhai o eiriau'r salmydd yn Salm 96 Beibl.net, a mi fydd y geiriau i fyny ar y sgrin mwyn i ni gyd ddarllen hefo'n gilydd. Canwch gân newydd i'r arglwydd. Y ddeiar gyfan, canwch i'r arglwydd. Canwch i'r arglwydd, canmolwch ei enw, a dweud bob dydd sut mae o'n achub. Dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych ydi o, wrth yr holl bobloedd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Mae'r arglwydd yn dduw mawr ac yn heiddi ei foli. Mae'n heiddi ei barchu'n fwy na'r duwiau eraill i gyd. Ei lunod diwerth ydy duwiau'r holl bobloedd, ond yr arglwydd wnaeth greu y nefoedd. Mae ei ysblander a'i urddas yn amlwg, mae ei gryfder a'i harddwch yn ei deml. Dewch i ni weddio hefo'n gilydd i gyflwyno'r gwasanaeth i Dduw. O arglwydd sanctaidd, da ni yn diolch dy fod ti yn dduw mawr, yn dduw sydd ag ysblander ac urddas o dy gwmpas di. Da ni yn dy glodfori di, a da ni eisiau dod o dan ddylanwad dysbryd glân di y bore yma. Yn y canu mawl, yn y gwrando, yn y gweddio, yn yr ymateb i dair di, da ni eisiau bod dan ddylanwad dysbryd di wrth i ni ryfeddu ac ymhyfrydu yng nghroes Iesu Grist, yn ei fuddugoliaeth o a'r cyfan mae hynny'n olygu i dy bobl di ar draws y byd ac o bob oed. Felly arglwydd, bendithia ni os gweli di fod yn dda. Bydd ar waith yn rymus lle bynnag yr ydyn ni bore yma, neu pryd bynnag yr ydyn ni yn gwrando ar y gwasanaeth hwn. Bydd di ar waith yn dangos dy hun yn dduw byw yn plith ni. Maddau ni bob pechod a bai. Maddau ni yn bod ni'n gallu bod mor fyddar i dalwad di. Ond bydd ar waith yn drigarog ynom ni a thrwom ni wrth i ni ofyn dy fendith di wan. Yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Yn nes ymlaen, mi fyddwn ni'n cael y darlleniad yn rhan eitha cyfarwydd o lythyr Paul at y Galatiaid, y 5 bennod ac adnodau 15 i 26 a Ffion Gwen Williams o Lanefydd fydd yn darllen i ni. Ond cyn hynny, dewch i ni foli ar gân wrth i ni eto glywed am ysblander Duw, ysblander breni nef. Mawredd sy'n ei wedd, gadewch i'n lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau pur, mae'n treiddio'r tywyll dir sy'n crynu'n sŵn ei lais. Ac fyddwch chi'n gyfarwydd ar y recordiad yma oddi ar CD Emyna Mawl Bro Aled.
Mor fawr yw ein Duw, Cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Ysblander brenin mawr sy'n newydd, gadewch I lawenhau, dewch I lawenhau. Mae'n gwisgo golau pur, mae'n treiddio'r tywyll dir, sy'n crynu sŵn ei lais, yn crynu sŵn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, Cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fe saif oes I oes, mewn grym teyrnas yn ddoeth, o'r dechrau a hyd byth, yn drynd o gefiwr tad, y mab ar ysbryd glân, y llew ar oen yn un, y llew ar oen yn un. Mor fawr yw ein Duw, Cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw'r i'ch a fi, heiddan mawl I gyd, fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Yr enw'r i'ch a fi, heiddan mawl I gyd, fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Can fy naid can fy'r blwydd yw I ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can fy naid can fy'r blwydd yw I ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Mor fawr yw ein Duw, Cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fy welwn ni mor fawr yw ein Duw. Ond os ydych chi'n gwneud dim byd ond cega a mosod ar eich gilydd, gwyliwch eich hunain, byddwch chi'n dinistrio'ch gilydd. Be dwi'n ddeud ydy y dylech chi adael i'r ysbryd reoli'ch bywydau chi. Wedyn, fyddwch chi ddim yn gwneud beth mae'r chwantau eisio. Mae'n natur bechadurus ni am I ni wneud drwg, yn hollol groes I beth mae'r ysbryd eisiau. Ond mae'r ysbryd yn rhoi'r awydd I ni wneud fel arall, sef y gwrthwyneb I beth mae'r natur bechadurus eisiau.
Mae brwydr barhaus yn mynd ymlaen. Allwch chi ddim dianc rhagddi. Ond os ydy'r ysbryd yn eich arwain chi, dych chi ddim yn gaeth i'r gyfraith i ddewig bellach. Mae canlyniadau gwrando ar y natur bechadurus yn gwbl amlwg. Anfoesoldeb rhywiol, meddyliau mochaidd a phenrhyddid llwyr. Hefyd, addoli eilyn ddiwiau a dewiniaeth, a phethau fel casineb, ffrio, cenfigen, gwylltio, uchelgais hunanol, rhaniadau, carfanau gwahanol, eiddigeddu, meddwi, partïon gwyllt a phechodau tebyg. Dwi'n eich rybuddio chi eto, fel dwi wedi gwneud o'r blaen, fydd pobl sy'n byw felly ddim yn cael perthyn i deyrnas Dduw. Ond dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd glân yn ei dyfu yn bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Does dim cyfraith yn erbyn pethau felly. Mae pobl y Meseia wedi lladd y natur bechadurus gyda'i nwydau a'i chwantau drwy ei hoelio hi ar y groes. Felly, os di'r ysbryd wedi rhoi bywyd i ni, rhaid i ni adael i'r ysbryd ein harwain ni. Gadewch i ni beidio bod yn falch a phrofocio'n gilydd a bod yn eiddigeddus o'n gilydd. Diolch i Ffion am y darlleniad yna. Dwi dal yn eitha canolog yn tra oedd yr emyn dwytha mlaen, nes i rhywsyd roi cic i dreipod y camera. Felly nath y camera fynd wisgi ochr, ond dwi'n gobeithio bod hwn o lew o syth o'ch chi wan. Tasach chi'n gallu cael DVD o behind the scenes gwneud gwasanaethau broaled. Dwi'n meddwl bys yna lot o bobl yn ei brynu fo. A mi fysach chi'n gweld chydig o y troion trwstan dwi'n ei gael. Wan, pan ydyn ni yn cyrraedd unrhyw fath o garreg filltir, boed hynny yn bersonol neu fel gwlad, yn naturiol mi fyddwn ni yn tueddu i bwyso a mesur sut mae pethau wedi mynd. A mi fyddwn ni yn tueddu wneud hynny wrth gymharu sut mae pethau rwan hefo be oedd yn disgwyliadau ni ar gychwyn y cyfnod hwnnw. Felly os ydych chi'n cael pen blwydd, mi fyddwch chi yn ystyried sut oeddech chi pan oeddech chi lot iau. Pan fyddwch chi yn dod i ymddeol, mi fyddwch chi yn edrych yn ôl ar gychwyn eich bywyd gwaith a meddwl be oedd eich disgwyliadau chi. Ac hyd yn oed yn ehangach, chi bod yn ystod yr wythnosau, wel ar mis dwytha, da ni wedi bod yn pwyso a mesur sut mae'r flwyddyn ddwytha hefo'r haint Covid wedi bod, a da ni'n trio cofio nôl i fis Mawrth 2020 a meddwl, be oeddan ni'n ddisgwyl bryd hynny? Pa mor aml oeddan ni chi yn cael sgwrsia hefo pobl ac oeddech chi'n deud, mewn chydig fisoedd wedi clirio, a pan o pobl yn deud, mae yna rei yn deud fyddwn ni dal fel yma fewn blwyddyn, oeddan ni'n rhyw, na, di hynny yn mynd i ddigwydd. Mae disgwyliadau yn siapio yn ymatab ni yn aml i beth sy'n digwydd. Lle os ydy'n disgwyliadau ni wedi cael ei gosod mewn ffordd arbennig, mae'n fwy tebygol yn bod ni'n gallu ymatab i sefyllfaoedd mewn ffordd neilltuol. Ond sut ydyn ni yn gosod yn disgwyliadau fel Cristnogion? I ni sy'n credu, sut ydyn ni yn disgwyl mae'n bywyd ni fel Cristnogion yn mynd i fynd? Sut ydyn ni yn disgwyl i Gristnogion eraill fyw i bywydau? Achos yr wsos dwytha, mi oeddan ni yn edrach ar effeithiau'r atgyfodiad. Ac yn canolbwyntio ar y ffaith bod yr ysbryd glân yn cael ei addo i'r disgyblion i wnerthu nhw i fod yn dystion i Grist. Bod y nerth yna yn un fydda'n dod o ddichod yn Jerusalem fel ac y digwyddodd adeg y Pentecost. A tasan ni'n canolbwyntio ar hynny'n unig, mi fysa'n hawdd i ni ddisgwyl wedyn i fywyd Cristnogol fod yn fywyd o wyrthia a rhyfeddodau yn ddyddiol. Yn fywyd lle mae yna hyder y cadarn i fod yn dyst trwy'r amser heb unrhyw fath o simsanu. Ond mae hynny chydig bach fel rhywun sydd yn derbyn cynnig i fynd ar wyliau tramor am 2 wythnos. Ia, gret. Ond heb ofyn cwestiynau ynglyn â pa wlad maen nhw'n mynd
a pa amoda sydd yna yn y wlad honno. Ond diolch byth, nid scam ydy yr efengil Gristnogol, ac nid celwydd ydy gwaith yr ysbryd glân, ysbryd y gwirionedd ydy o. Ac mae'r union rhan ysbryd hwnnw wedi ysbrydoli y Beibl, gair Duw, i ddatgelu ni sut fywyd mae Cristnogion yn mynd i gael. Be ydy y profiad o fod yn ddisgybl i Iesu Grist? A mae o hyd yn oed yn disgrifio gwaith yr ysbryd glân o ddydd i ddydd. Felly bore yma, a gobeithio yr wythnos nesaf, da ni'n mynd i ystyried mewn mwy o fanylder be mae dilyn Crist, be mae derbyn yr ysbryd glân yn ei olygu i ni o ddydd i ddydd. Sut mae'r ysbryd glân yn mynd i effeithio y ffordd rydyn ni'n byw, yn ymwneud ni â phobl, yn hagwedda a'n dyheada ni. Wan, wythnos nesaf mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar y darlun cofiadwy hwnnw mae Paul yn ei roi o ffrwyth yr ysbryd. Ond mae rhaid i ni gofio pan ydym ni'n meddwl am ffrwyth yr ysbryd fel mae Paul yn ei disgrifio nhw, na nid rhyw fath o restr mewn gwagle ydy hi naci. Fel, da chi'n gweld negeseuon sydd fel sticar ar gar. Na, mae'n rhan o ddarlun ehangach mae'r apostol Paul yn ei roi i ni yn y benod a ddarllenwyd, lle mae o'n disgrifio bywyd y Cristion mewn cymhariaeth a phobl sydd ddim yn perthyn i deyrnas Dduw. A dewch i ni gychwyn felly yn ystyried dwy elfen o'r hyn mae Paul yn ei disgrifio fel y disgwyliadau ar gyfer bywyd y Cristion. Y ddau beth ydym ni am ystyried bore yma ydy brwydro ac ildio. Brwydro ac ildio. Wan, fel arfer, pan da ni'n clywed y terma yma, brwydro ac ildio, da ni'n tueddu i feddwl am frwydr ac yna yr ochr sydd yn colli yn ildio, yn codi y faner wen. Ond nid yna mae Paul yn ei ddisgrifio yn y benod yma, Galatiaid penod 5. A nid felly mae o am i ni feddwl am yn bywydau fel Cristnogion chwaith. Oherwydd be mae Paul yn ei ddeud ydy bod na ildio yn digwydd i ddechrau a bod y frwydr yn dod yn sgil hynny wedyn. Ond mi nawn ni ystyried hynny wrth i ni fynd yn blaenau. Dewch i ni gychwyn hefo adnod 16, Galatiaid penod 5. Paul yn dweud fel hyn, cyfieithydd Beibl.net. Be dwi'n ei ddeud ydy y dylech chi adael i'r ysbryd reoli'ch bywydau chi. Wedyn, fyddwch chi ddim yn gwneud be mae'r chwanta eisiau. Mae Paul yn annog yn gorchymyn Cristnogion Galatiaid i adael i'r ysbryd reoli bywydau nhw, neu rhodio yn yr ysbryd yn ôl yr hen gyfieithiad. Wan, be mae hynny yn ei olygu'r ildio yna? Mi fysa na lot o bobl y dyddiau yma yn ffeindio unrhyw orchymyn i adael i rhywbeth neu rhywun reoli bywydau nhw fel rhywbeth ofnadwy o negyddol, achos da ni'n bobl rydd. Does gan neb na dim hawl i ddeud wrtha ni be i wneud yn yn bywydau. Ond nid dyna sy'n digwydd go iawn yn yn bywydau ni. Neb ohona ni'n ac. Yn bod ni diolch byth yn gwerthfawrogi yr rhyddid sydd gynnon ni, bod ni mewn gwlad ddemocrataidd, lle mae gynnon ni'r hawl i anghytuno'n chwyrn am bethau. A chyfo, wthnos nesaf, mi fydd gynnon ni yng Nghymru hawl i newid yn llywodraeth os ydym ni'n dymuno gwneud hynny. Hynny, mae yna wastad elfennau hyd yn oed yn bywydau ni, lle mae yna elfen o ildio. Ildio mewn rhyw ffordd neu gilydd yn bywydau, sy'n golygu bod yna gyfyngiadau sylweddol ar yn bywydau ni, ond yr rheini'n aml lles ni, bod ni yn ildio gwell. Meddyliwch am yr esiampl yma ddigwyddodd i fi ddoe. Ddoe, mi fys i wrthi yn trio adeiladu siglenni i'r plant yn yr ar. Ac mi oedd y darna y siglen yma wedi dod ar lori, ac mi oedd angen rhoi pob darn at ei gilydd. Felly mi oedd gynna i, a gweno wrth i ni fod wrthi, mi oedd gynna ni rhyddid i wneud be bynnag oedden isio hefo'r darna yma o bren a metal a raffag yn y blaen. Ond ydych chi'n gwybod yn y rhyddid yna be o'n i'n dyheu amdano fo? Cyfarwyddiadau manwl yn deud wrtha i be i wneud,
a be i beidio wneud. Achos o ddefnyddio'r pen rhyddid llwyr i wneud be bynnag fyswn isio, mwy na thebyg, mi sy wedi bod yn llanast. A petawn ni wedi llwyddo i adeiladu unrhyw beth, fysa wedi bod yn beryg bywyd i'r plant. O'n isio cyfarwyddiadau clir gan wneithurwyr y cyfarpar yma, sut mae gwneud y gwaith yn iawn mwyn i ni gael y defnydd gorau allan o'r hyn oedd wedi ddarparu ar ein cyfer ni. A'r gwir ydy yn ehangach yn ein bywydau ni, bod rhyddid llwyr yn swnio'n fendigedig, mae'r reality, neu mi fasa'r reality, yn erchyll. Allwch chi ddychmygu byw hefo rhywun lle does ddim unrhyw gyfyngiad ar be maen nhw'n wneud. Pob dydd, ydych chi'n gwybod pryd maen nhw'n dod adra, lle maen nhw'n mynd, be maen nhw'n wneud. Dychmygwch y straen fysa byw mewn sefyllfa felly. A mae'r Beibl yn mynd yn ddyfnach wrth gwrs ac yn deud, mae yna reality ysbrydol hefyd lle yda ni ddim yn rhydd. A dyma mae Paul yn ei ddeud yn nechrau ail benod i lythyr at yr Effesiaid, a fydd y geiriau i fyny ar eich sgrin chi. Paul yn deud fel hyn wrth Gristnogion Ephesus. Ar un adag roeddach chi'n farw'n ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddach chi'n byw yr un fath â phawb arall yn dilyn ffordd y byd. Roeddach chi'n ufuddhau i Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anufudd i Dduw. Roeddan ni i gyd felly ar un adag. Roeddan ni'n byw i blesio'r hunan pechadurus a gwneud be bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn heiddi cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae'r darlun yna ar gychwyn ail benod llythyr Paul at yr Effesiaid yn un eithriadol o dywyll ac aneffeithiol, tywyll ac anobeithiol. Ond, a dyna dwi'n meddwl di gair cyntaf adnod 4, ond gan fod trigaredd Duw mor fawr, ond oherwydd pwy ydy Duw, nid dyna'r holl stori. Nid os angen i ni fel dynoliaeth fod yn y tywyllwch yna am byth, achos mae Duw wedi ymyrryd yn ei ras, yn ei gariad, mae di anfon i fab Iesu Grist i'r byd. Ac wrth i Iesu gymryd y gosb yn lle ni ar y groes, wrth farw ar y groes, mae o hefyd yn rhyddhau ni o fod dan gaethiwed i bechod a drygioni. Ac wrth i ni ddod i gredu wedyn yn Iesu Grist, be da ni'n neud ydy ildio i Grist ynde. Da ni'n syrthio ar yn bai, da ni'n deud, alla i ddim sortio'n hun allan, mae rhaid i chdi wneud, please, madda i mi. A dyma'r edifeirwch o da ni'n sôn amdano fo rai wythnosa yn ôl, lle da ni'n troi cefn ar fywyd lle na ni sydd yn rheoli pob peth, a da ni'n taflu'n hunin ar y drigaredd Iesu Grist. Ond wrth i ni ildio i Iesu Grist, wrth i ni ildio i'r ysbryd glân, mae o'n fwy na dim ond un datganiad lle da ni'n dweud, o da ni'n ymlynu'n hunin hefo Iesu Grist wan, a wedyn bod ni'n cario mlaen i fyw yn bywydau fel da ni isio. Na, mae ildio i Iesu Grist yn rhywbeth difn sydd yn digwydd trwy'r ysbryd glân yn y galon ac yn rhywbeth sydd i effeithio ar yn bywydau ni ym mhob ffordd wedi hynny. Mae'n wahanol iawn i bleidleisio dros rhywun fel byddwn ni'n neud wythnos nesaf. Llwch chi bleidleisio dros rhywun rhaid croes yn erbyn i henw nhw, a dyna fo. Dych chi'n gorfod cefnogi nhw wedyn, dych chi'n gorfod hyd yn oed dangos unrhyw fath o ddiddordeb yn nhw o'r eiliad honno ymlaen. Ond mae ildio i Iesu Grist, ildio i'r ysbryd glân yn golygu bod ni'n cael bywyd newydd. A bod y bywyd hwnnw yn un lle mae Crist, lle mae'r ysbryd glân yn ganolog trwy'r amser i pwy yda ni ac i be yda ni yn neud. Da ni'n bobl newydd. Os yw rhywun yng Nghrist y mae'n greadigaeth newydd, aeth yr hen heibio y mae'r newydd yma. Ac wrth i ni fyw y bywyd hwnnw, be da ni'n neud wedyn ydy byw yn bywydau yn ôl cyfarwyddiadau mae'r gwneithurwr, y creawdwr wedi roi i ni, i ddangos i ni sut ydyn ni'n byw yn y ffordd y cafon ni'n creu i fyw mewn perthynas ag ac mewn perthynas ofalus, cariadus a phobl eraill o'n cwmpas ni hefyd. Felly, da ni'n ildio i Grist, da ni'n ildio i'r ysbryd glân.
Ond sut mae'r ildio yma, sut mae'r rhodio yn yr ysbryd i weithio yn ymarferol? Wel, mae'n bwysig deud nad ydi o yn golygu bod ni'n troi yn pasif, yn oddefol. Achos dyna da ni'n tueddu i gysylltu hefo'r gair ildio de. Os da chi'n ildio, da chi'n dweud, na fo, iawn, dwi'n mynd i wneud dim byd rwan. Ond i'r Cristion, mae ildio i'r ysbryd glân yn golygu yn bod ni yn ymateb i'r hyn mae o'n ei ddeud, a bod ni'n gweithredu trwy nerth o i fyw mewn ffordd sydd yn gogoneddu Duw ac yn ufuddhau i Iesu Grist. Sut da ni'n cael yn arwain gan yr ysbryd ac yn rhodio ynddo fo? O, da ni'n gorfod bod yng ngair Duw, yn darllen yr hyn mae'r ysbryd wedi i ysbrydoli, yn gwrando am lais y bugail da trwy'r ysbryd. Mi ydyn ni'n ymateb i hynny trwy weddio, yn rhannu, yn gofidia, yn cyffesu'n pechoda, yn gofyn am ei nertho a'i arweiniad o ddydd i ddydd. Mae'r rhodio yn yr ysbryd yn golygu nid yn unig bod ni yn talu sylw i'n perthynas ni hefo Duw, ond bod ni'n talu sylw i'n hymwneud ni â phobl eraill, bod ni'n gweddio dros eraill, bod ni'n gweddio dros rei sydd ddim yn credu i ddod i berthynas dros nhw eu hunain, a bod ni'n gweld yn holl weithredoedd ni, yn penderfyniadau ni, y ffordd yr ydyn ni'n ymateb yn bethau sydd yn dod o dan awdurdod Duw trwy'r ysbryd glân, a bod ni angen i bresenoldeb parhaus o i fyw fel tystion i Iesu Grist. Yn moli, yn caru, yn gwasanaethu. Felly, os ydyn ni'n gwneud hynny, os ydyn ni'n rhodio yn yr ysbryd, yn gadael i'r ysbryd glân reoli'n bywydau ni, sut fysa hynny'n edrach tybed? Wel, wrth gwrs, yn ei ddisgrifiad o ffrwyth yr ysbryd, mae Paul yn disgrifio hynny yn amlwg iawn. Ond mae'r rhain yn ddisgrifiadau hyfryd yn dydyn. Ffrwyth yr ysbryd ydy cariad, llawenydd, tangnefedd. Ac bod y disgrifiadau yna, fyddwn ni'n canolbwyntio yn nhw wythnos nesaf yn hyfryd, mae o yn yr adnodau yma yn deud rhywbeth fasa chydig bach yn annisgwyl. Achos mae o hefyd yn deud, nid yn unig bod ni ildio i'r ysbryd a bod hynny i ddangos ei hun yn ein bywydau ni, ond mae o'n deud bod yna rhywbeth yn dod yn sgil ildio i'r ysbryd. Y pwynt cyntaf oedd ildio, a'r ail bwynt o ran yn disgwyliadau ni fel Cristnogion oedd brwydro. Felly nid bywyd bach braf a thawel a dim byd yn digwydd sydd i ddod i'r Cristion, ond bywyd o frwydro. Dwch ni wrando ar be mae o'n ei ddeud yn adnod 17. Mae ei natur bechadurus ni am i ni wneud drwg yn hollol groes i beth mae'r ysbryd eisiau. Ond mae'r ysbryd yn rhoi'r awydd i ni wneud fel arall, sef y gwrthwyneb i be mae'r natur bechadurus eisiau. Mae brwydr barhaus yn mynd ymlaen, allwch chi ddim dianc rhagddi. Fel Cristnogion felly, mae yna frwydr fewnol yn mynd i fod yno ni oherwydd gwaith yr ysbryd glân bob dydd. Y gwrthdaro yma, lle mae yna un rhan ohono ni isio ymwrthod a phechod a drygioni ac anghyfiawnder, a mae yna ran arall ohono ni, yr natur bechadurus, yr hen ni, yn cael ei atynnu at y pethau yna ac mi wnawn ni wneud pethau da ni'n gwybod pam, ond da ni wedi gwneud nhw cyn i ni allu sylweddoli a stopio yn hynny'n rhag gwneud hynny. A mae'r frwydr yma yn cael ei ddangos yn yr hyn yr ydyn ni'n dymuno, yn yn dyheadau ni. Tybed ydych chi'n meddwl be ydych dyheadau pennach chi fel pobl? Ac os ydych chi wir eisiau mynd at wraidd y peth a gwybod be ydych chi'n ddyheu go iawn, meddyliwch yna. Meddyliwch be ydy'r pethau ydych chi'n synfyfyrio amdanyn nhw. Be ydy cynnwys eich daydreams chi yn Saesneg, achos mi wneith ni ddangos i ni be ydy'n gwir ddyheadau ni. Mae Paul dweud yma bod yna wrthdaro, bod yna densiwn rhwng dwy fath o ddyheadau. Dyheadau'r ysbryd sydd eisiau gogoneddu Crist, sydd eisiau caru a madda a gweithredu yn ôl gair Duw, a dyheadau'r cnawd, dyheadau'r natur bechadurus sydd yn mynd i wneud pethau sy'n gwbl i'r gwrthwyneb i hynny. Ond cofiwch, nid dim ond isio pethau drwg mae hynny'n ei olygu, ond cam
ddefnyddio pethau da, gwirdroi pethau da, nes i bod ni'n defnyddio nhw mewn ffordd ddinistriol. A da ni'n gyd yn gyfarwydd ar esiampla hyn yn bywydau ni'n hunin ac yn y byd o'n cwmpas ni'n dydyn. Mae arian ynddo'i hun yn beth da, yn beth handi iawn, dydy, wrth i ni fewn bywydau o ddydd i ddydd. Ond da ni'n gwybod bod cariad at arian yn gallu dinistrio bywydau. A mae'r Beibl ei hun yn deud bod cariad at arian yn wraidd pob math o ddrwg. I'r Cristion felly, mae'r frwydr, y gwrthdaro yma yn mynd i fod yno ni trwy'r amser. Oherwydd, bod Iesu Grist wedi concro marwolaeth ac wedi trechu pechod i'r gradda nad ydy pechod yn llywodraethu ar y Cristion ar hyn o bryd, mae presenoldeb pechod dal yn bywydau ni ac mae effeithiau pechod dal i'w gweld hefyd. A mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hyn pan ydym ni yn ystyried be di'n disgwyliadau ni o fywyd Cristion, achos mi fysai'n hawdd i ni gam ddallt a meddwl pan ydym ni yn yr frwydr yna yn erbyn temtasiwn, pan ydym ni'n cael yn llethu weithiau hefo bod ni wedi syrthio ganwaith i'r un bai, mi fysa ni'n gallu meddwl bod o'n arwydd o ddiffyg ysbrydol difrifol yn bywydau ni. Ond mewn gwirionedd, fel mae Paul yn deud, fel arall mae hi yn union. Os ydych chi yn ymwybodol o'r frwydr yna tu mewn i chi ddydd ar ôl dydd, lle ydych chi'n gorfod brwydro yn erbyn yr hen natur bechadurus, ydych chi isio gwneud be mae Crist yn ei ddeud trwy'r ysbryd yn y gair, yna arwydd o fywyd yr ysbryd glân yno chi ydy hynny. A cofiwch bod ildio i'r ysbryd, rhodio yn yr ysbryd, yn mynd i arwain at y frwydr barhaus hon na allwn ni ddianc ohoni hi. Achos da chi'n gwybod pwy di'r bobl sydd ddim yn profi y frwydr yma? Y rhai sydd ddim yn rhan o deyrnas Dduw. Y rhai sydd wedi gwrthod y cynnig i ymddiried ag ildio i Iesu Grist. Y rhai sydd ddim wedi profi gwaith yr ysbryd glân yn nhw. Y rhai sydd ddim eto wedi derbyn maddeuant Dduw. A dyna pam mae Paul yn mynd ymlaen i restru wedyn y pechoda, yr hyn y gweithredoedd yma sydd yn nodweddu pobl sydd yn dilyn dyheadau y natur bechadurus yn hytrach na yr ysbryd. Gan ddeud ar y diwedd, fydd y bobl yma ddim yn perthyn i deyrnas Dduw. A mae'n ddiddorol yn dydy, os ydych chi'n mynd trwy y rhestr yna o weithredoedd. Yma pobl yn ei gwneud pan maen nhw'n ildio i y natur bechadurus yn unig. Mae'n ddiddorol bod o'n gyfuniad, dydy o'm yn restr sy'n cynnwys pob peth o bellfor, ond mae o'n restr sydd yn cynnwys nifer o elfennau gwahanol, sydd yn ymwneud â gweithredoedd fysa pob cymdeithas yn ei ddisgrifio fel parchus ac amharchus, yn ymwneud â sut da ni'n defnyddio'n cyrff, yn ymwneud â sut da ni'n ymwneud â phobl eraill, ond hefyd yn hagwedda ni at bobl eraill. A mae Paul yn fama, fel taso fe eisiau deud, nid un teip o berson ydy hein, ond yr amrywiaeth o bobl moesol ac anfoesol, parchus ac amharchus. Maen nhw i gyd yn gallu amlygu gweithredoedd y natur bechadurus mewn ffyrdd gwahanol. Ond yr ergyd ydy, ond dyn nhw ddim yn rhan o deyrnas Dduw, achos dydy'r ysbryd ddim ar waith yn ei bywydau nhw, gan nad ydyn nhw eto wedi edifarhau a troi at Iesu Grist. Felly, wrth i ni ddod ar cyfan at ei gilydd, dwch i ni feddwl fel hyn, be di'n disgwyliadau ni o waith yr ysbryd glân? Yda ni wedi profi ac yda ni'n dyheu am ildio yn gynyddol, fel bod yr ysbryd yn rheoli yn bywydau ni, fel bod ni'n rhodio yn yr ysbryd? Ac yda ni yn barod i ymroi i'r frwydr yna mae'r ysbryd glân yn ni alluogi yna ni. Cofiwch, nid brwydr yn gyntaf yn erbyn pobl ma phethau eraill, ond brwydr fewnol yn ymwneud â'n dyheadau ni'n hunin. A chofiwch, wrth i ni ddod tua diwedd yn amser hefo'n gilydd, cofiwch, nad ydy Paul yn deud bod y frwydr yma yn un lle nad ydyn ni'n gwybod sut mae pethau mynd i droi allan. Os di'r ysbryd glân yn rhoi y dyheadau newydd na i ni,
Os oes gennym ni fywyd newydd trwy'r ysbryd glân, yna mae canlyniadau yn mynd i fod yn sicr. Ffrwyth yr ysbryd. Dod yn debycach i Iesu Grist. Bywyd tragwyddol hefo'r arglwydd. Achos dydy Duw ddim yn cychwyn gwneud gwaith ac yna tynnu nôl oddi wrtho ni. A dydy o ddim yn troi cefn ar ei bobl o gwbl. Diolch i chi am ymuno ac am wrando. Da ni'n mynd i gael cyfnod byr yn gweddio hefo'n gilydd rwan, ac yna mi orffennwn ni y gwasanaeth yn canu emyn 576. 576? Ia, hefo'n gilydd. Iesu'r oes a ddewid hyfryd, cyn ei fynd i ben ei daith. Yr anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd digon i'r disgyblion fi. Ond dowch i ni weddio cyn yr emyn ola. O Arglwydd Sanctaidd, da ni'n diolch i ti am roi o'th ysbryd. Da ni'n diolch i ti am dy air sanctaidd sydd yn helpu ni i osod yn disgwyliadau yn ôl pwy wyt ti a sut yr wyt ti wedi'n hachub ni trwy Iesu Grist ac yn parhau yn sancteiddio ni trwy'r ysbryd. Da ni'n diolch i ti am dy faith amynedd teg ata ni pan yda ni yn gwneud llanast ac yn ildio i demtasiwn dro ar ôl tro, ond eto yn Iesu Grist bod na ddigonedd o faddeuant. Yn yr ysbryd glân bod na nerth o'r newydd i ni edifarhau ac i barhau y frwydr barhaus honno yn erbyn y natur bechadurus. Da ni'n diolch i ti am fuddugoliaeth y groes ac yn gofyn y byddi di trwy ysbryd yn atgoffa ni o hynny ddydd ar ôl dydd. Ac y byddi di'n nerthu ni yn bywyda i fod yn fwy ymwybodol o'n dyheadau, mwyn i ni allu ildio yn dyheadau i ti. Arglwydd, da ni'n gweddio am yn byd ni y dyddi yma. Da ni'n meddwl yn enwedig am India a'r hyn sydd yn digwydd yna, a'r golygfeydd erchyll hefo gymaint o bobl yn diodda hefo Covid. Da ni'n gweddio, Arglwydd, y bydd yna newid, y byddi di'n galluogi elusennau i helpu, ac y bydd y gwasanaeth iechyd yn gallu cyrraedd at y rhai sydd mewn angan fwyaf, ac y byddi di'n dod at tosturi a gobaith i'r rhai sydd yn teimlo bod pob peth wedi dod i ben draw yn ei bywyda nhw. Arglwydd tosturia felly. Cynorthwyo ni a da ni'n gweddio dros Fro Aled, da ni'n gweddio dros deuluoedd ac unigolion sydd mewn sefyllfaoedd anodd a bregus, da ni'n meddwl yn enwedig am y rhai sydd yn wael ac yn galaru. Ac o Dduw, da ni'n gweddio dros yn gwlad ni cyn yr etholiad i'r Senedd y flwyddyn nesaf. Yr wythnos nesaf, da ni'n gweddio am i ti fod yn sicrhau bod cyfiawnder a thegwch a gofal flaenaf yng ngolwg pob bynnag sydd yn cael ei ethol. Ac y byddwn ni'n cymryd yn rôl fel etholwyr o ddifri. Ond y gwybod na ti ydy'r un sydd yn teyrnasu'n berffaith, a nad oes na unrhyw lywodraeth ddynol yn mynd i wneud y cyfan, ond da ni isio ymddiried a galluogi ni fel cymdeithas i wneud yr hyn sydd yn iawn clod i denw di ac bod yn dystion i ti. Felly Arglwydd, cliw yn gweddi ni. Maddau ni bob pechod a bai a gweithio yn yn plith ni ar draws yn byd ni, fel bod Iesu Grist yn cael y clod a'r anrhydedd y mae o'n ei heiddi. Da ni gofyn y cyfan yn ei enw ef. Amen.